Fakamolemole pē fāmili mo e kāinga. ʻOku toe siʻi pē taimi ke feʻiloaki, kapau ke feʻiloaki. Ne hū mai pē kau faifekau he fakafuofua ki he toe 10 ki he 10. Ko e tāpuni ʻa e puha, kātaki fakamolemole. Toe pē nai ha miniti ʻe 20, ko e haafe eni ʻa e 10. Ka mou kamata feʻiloaki, naʻa hū mai kau faifekau. Mālō. Fānau ke tau ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio ʻiate kitautolu he houa ko eni. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu kia Misia ʻA, mo Haʻatau Fonua. Fakatapu foki ki he kau faifekau. Maʻu fakaʻolunga Tonga, maʻu lotu. Fakatapu ki he Pahu. Fakatapu foki ki he siʻi fānau paea. Fakatapu ki he ʻū motuʻa. Fakatapu atu ki he siasi. Fakatapu foki ki he fāmili, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ko eni. Fakatapu mavahe foki he pongipongi ni ki he pekia, ʻoku ʻi ai ʻetau kau fakataha ko eni. Fefine ko Makaleta ʻAkisiu Nimoana Matakaiongo. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa ʻo puipui ange mo ʻEiki. Ka tau moʻo e faingamālie ko eni ke fakahoko e lea talitali ʻo e pongipongi ni. Kiʻi poʻi ia ko ʻeku ui ko tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto taʻefiefia. Ka ko e koloa kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui, ʻe fakahoko lelei kitautolu he pongipongi ni. Tau lava mai ke fai ʻa e fakatapu fakaʻosi mo e pekia. Taʻahine ko Makaleta ʻAkisiu Nimoana Matakaiongo. Meʻa ko ē ʻoku mou meaʻi, ko e vāsi koula eni ʻo e siasi. Kuo mole meiate kitautolu. Ko e anga heʻetau moʻui. Kuo pau ke fai e pāpā e moʻui ko eni. Talamai ko hotau ʻapi ē, tau nofo tutuku. Ko e anga ʻetau moʻui, ʻe maʻu pē ke tau ako, ʻe mateuteu ʻetau moʻui, taimi kotoa pē. Taimi ui mai ai ʻOtua, tau mateuteu. Ke tau hoa mo tau te mata. ʻIa mo teuteu mo tau. Meʻa ni pehē ko e fakafofonga ʻa e talitali fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he pongipongi ni, ke tau fai ʻa e fakatapu fakaʻosi ki he pekia. Talitali mavahe heni ʻa e tangataʻeiki faifekau, Pelikani ʻEsau, kau mei ʻAositelēlia. Taha ko eni kau faifekau ngaahi taʻu lahi ʻa e ngāue pea mo e pekia. ʻOku tau lau monū he pongipongi ni, tau maʻu e faifekau ke ne fai ʻa e poupou fakalaumālie ʻo e pongipongi. Kau talamonū atu ke tau fakatauange faitāpuekina ko e ʻOtua, ʻe hā e kiʻi poupou ke teuteu maʻa kitautolu he pongipongi ni. Ka ko e fakanonga, ko e fakafiemālie. Siʻi fānau paea, pea mo e fanga mokopuna, ʻe ʻaho faingataʻa. ʻOfa pē ke faitāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua he pongipongi ni, mo e polokalama ʻoku tau hanga atu. Himi kuo fili ke tau hiva he pongipongi ni, ko e pē ʻi lalo, ko e 302 himi. 302 himi, ko e sipela 11 atu pē ngaahi kupu ke tau hiva mai ai. 302, tokanga ange pē ʻa ʻā, tuku ai e toki vā. Kau mohe ʻamanaki pē ke toe tuʻu hake. Te u mamata kia Sīsū, ʻe talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū, ʻeku hao pē ʻi he ʻofa. ha ʻaho, hiki ai, ʻe holoki ai e fale ni. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻilo, ʻe hiki pē ki hēvani. Tokanga pē ha ʻaho ke fanongo ki he ʻEiki, ʻoku ne pehē mai mālō, pea u hū ki he mālōlō. Veesi fakaʻosi, ʻoua ke hoko ʻa e ʻaho, pea te u toki mālōlō. Ka te u lotu pē mo leʻo, ke maʻa mai ʻa e ʻaho. Te u mamata kia Sīsū, pea talanoa atu. Te u mamata kia Sīsū, ʻeku hao pē, he ʻofa. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku tuʻu koe ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko koe ia naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai ai pē ʻo taʻengata. ʻI he kamataʻanga naʻe folofola pē ʻa e ʻAfiona, pea hoko e meʻa kotoa pē. Ka e tālunga pea mo e faʻahinga ʻo e tangata, naʻe pau ai ke tulolo e toʻukupu ʻo e ʻAfiona, pea fai homau fakafuo mo homau ngaohi pea mei he efu. Pea naʻa ke toki hō ki ai ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea toki hoko ai e tangata ko e laumālie moʻui. ʻAho fakakoloa eni, pea ʻoku mau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko ia ko e fungani ʻo e fakatupu ʻa e ʻAfiona, kuo ne tatau mai he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻEiki, ʻoku mau tangi he he ko e fāmili kimautolu. Pea ʻoku ongo, he ko e toto. Pea ʻoku uhu, he ko e mafu. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻemau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ngāue ko e faʻē fita. He naʻe fita ʻene fai fatongia. He naʻe ʻikai ngata pē ʻi hono loto fale, ka naʻe ʻaonga ia ki he taha kotoa pē naʻe ʻi he malumalu ʻo e tokanga pea mo e tauhi ʻa e faʻē fita ko ē. Ha taha pē naʻa ne maʻu ha faingamālie ke ne feʻiloaki pea mo ʻAkisi. ʻEne meʻa naʻe lave ai ʻene moʻui he ʻulungaanga ʻo e faʻē fita. Moʻoni pē ia ʻe lea tapu homau fonua. Meʻa maʻu ka ko e ʻulungaanga ʻo e tangata. He ko e meʻa pē ʻe taha te mau toʻo ʻalu mei he vai ʻa e ʻulungaanga. Mālō ʻemau faʻē fita. ʻA ia, talanoa ki ai e poto, mo ka tānaki e koula pea mo e siliva, ʻoku kei maʻongoʻonga pē ʻa e faʻē. Ko e taha eni e ngaahi vāsikoula ʻa e konga tuku ʻi Palataisi. Kuo fō ʻa e vāsikoula ʻi he ʻaho ni. Kuo ngata ʻene fai fatongia. Ka ʻoku kei ʻalaha. He ʻoku toki mapaki fā pea mei hono tuʻunga pe toki ʻalaha. ʻOku ʻalaha ʻi he ʻaho ni. Lau monū mo lau tāpuaki e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e puleʻanga. Ka ko e tauanga ia ʻa e faʻē fita ko ē. ʻEiki, mau tangi pē, ʻuhinga ko e māvae, pea mo ʻemau ʻofeina ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko ē. Mau lau monū mo lau tāpuaki. ʻEiki, ko ʻemau lotu, ʻe kehe fononga ʻa e fāmili he ʻaho ni ʻo fai. ʻE kehe kia Lopasi kau Māsitali. ʻE kehe ki he fanga mokopuna, ʻe kehe foki ki he fāmili ka ko e siasi. Ka ko ʻemau lotu, ke hangē pē ʻoku ne kei laumālie, he mau humu ni ʻa e ngaahi talatalaifale. Tuku pē ke ke fetongi tuʻunga ʻe koe, ʻa e tuʻunga ʻo ʻAkisiu, kia Sitaleki pea mo Lopasi, ki he fanga mokopuna, ke ke hanga ʻo tongia fatongia kuo puli, ke hangē pē ʻoku ne kei laumālie lelei. ʻEiki, mau hanga atu ko e toenga e ngaahi polokalama mo e ouau ʻo e ʻaho ko eni, mau fakaʻapaʻapa. Te mau tuku ia ki hono fale kelekele. ʻEiki, tau kau pē pea mo koe. Tangata kimautolu ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke kei tonu e fakakaukau. Kae tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Tamai ʻEiki, naʻa ke ne fakafofonga hoʻo folofola ʻEiki. Tuku pē ke folofola mai ai. ʻE hoko pē ia ko ha lolo, hangē ʻoku lingi ki ha tahi ʻo hoko. Kae nonga, pea melino, pea meʻite e loto ʻo e ʻulumotuʻa, ʻo e fahu, kae ʻumaʻā e fāmili. Tau feʻao pea mo koe, ʻi he ouau ʻo e pongipongi ni, mau kole kotoa eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e tangata kuo fanauʻi foʻou ʻe he fefine, ʻe siʻi pē hono ngaahi ʻaho. Pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku tupu hake ia ʻo hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea tuʻusi hifo. ʻOku puna foki ia ʻo hangē ko e ʻata, ʻo ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. Mei teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ke ngaohi ʻa e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, pea ke pehē, Tafoki, ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe 1000 mo e ʻaneafi, ʻi hono hili ange ia. Pea mo e leʻo ʻi he pō, ʻoku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻi he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi, ʻoku tatau ia mo e mohuku ʻoku tupu hake ʻi he pongipongi. ʻOku lau maʻuiʻui, pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia, pea mae. He kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi he houhau, ʻo mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Kapau ʻe hoko ia hono mālohi ki he 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ke pehē hoʻo akonakiʻi ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo fuofua hoku ngaahi ʻaho pe ko e hā ia. Koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻoku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Ka ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ʻoku mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni ʻoku nau mamahi taʻeʻaonga, ʻoku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ki ai, he ʻoku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻo e ngaahi ʻaloʻofa, mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ʻa ia ke fakafiemālie ʻa kinautolu ʻoku mamahiʻia. ʻAki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai faʻa fakamālō kiate koe ʻa faʻitoka. ʻOku ʻikai ke fakaongoongolelei koe ʻe he mate. Ko kimautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo, ʻoku ʻikai te nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui ko ia ʻoku fakamālō kiate koe, ʻo hangē ko ia ʻoku faʻa fai ʻi he ʻaho ni. ʻE fakahā hoʻo moʻoni ʻe he tamai ki heʻene fānau. ʻOku ngata ai ʻa e fakamamahi ʻe he kau angahala, pea mālōlō ai ʻa e kau ongosia. ʻOku mālōlō fakataha ai ʻa e kau pōpula, ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ai ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki mo e lalahi, pea tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki mei heʻene ʻeiki. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Pea ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka, kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ʻi ha meʻa ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ʻo taʻengata. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻi he mālohi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto, ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku mate pē ʻa e tangata, ʻo fakaʻau ke ʻosi. ʻIo, ʻoku fononga ʻa e tangata, pea ko faʻa ia. ʻOku pehē ʻoku totonu hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu, ʻe ʻikai te nau ʻā pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te ke ui, pea te u tali ʻa koe, he te ke holi ki he ngāue ʻa ho nima. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku, pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe, neongo ʻa e ʻauha hoku ngaahi kukuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo ʻe kāinga, koeʻuhi ko kimoutolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia, ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē, ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kitautolu ʻoku moʻui, pea toe ʻi he hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Pea pehē, te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe. Ko ia ʻoku ke tūtuuʻi ʻoku ʻikai fakahake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau pē, ko e uite nai, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia ʻaʻana. Pea ki he tengaʻi kakato hono sino ʻoʻona. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē nāunau ʻo e fakalangi. Pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha ki he fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻa e mate. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻeʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo e nāunauʻia. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai ʻa e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Ke tāpuaki mai ʻe he Laumālie ʻa e folofola kuo lau. Ko e taimi eni ke tau piokalafi, ko e taimi ko ē ʻe teu piokalafi ko e taimi eni. Mālō. Tulou atu. Kole ke u hūfanga he ongo loʻu ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi. Tapu ki he fahu, fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo faʻa fakatapua, kae ʻatā mo ki he finemotuʻa ni, ke u fakahoko atu e konga siʻi ʻo e piokalafi ʻo Makeleta Kesiumeimoana Matakaʻiongo. Ko Makeleta Kesiumeimoana Matakaʻiongo, ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻe toko valu ʻa Sione Tali, ʻa ia ʻoku ʻilo ʻaki ʻa e hingoa ko e ʻUhi Ua ʻo Fakakakai Haʻapai, pea mo Kalolaine Tofavaha Tali ʻo Tuʻanuku Vavaʻu. Naʻe laʻi taha ʻi he fānau ni ʻa ʻAlifeleti Fīnau Tali kuo ne ʻosi pekia. Hoko ai ʻa Makeleta Kesiumeimoana Matakaʻiongo. Fika tolu ki ai ʻa Siofolau ʻAla ʻoku ne kei moʻui ʻi Taʻanea Vavaʻu. Hoko ai ʻa Temaleti Kaukauloka Kuku kuo ne ʻosi pekia. Fika nima ki ai ʻa ʻIsileli Kupa Tali kuo ne ʻosi pekia. Ono ko Melenaite Mafi kuo ne ʻosi pekia. Fitu ʻIsikeli Fehokotali, ʻoku ne kei moʻui, pea ʻoku ne ʻi he malumalu he fale ni he pongipongi ni. Sisita Haʻa Saimone Hafokatali, kuo ne ʻosi pekia. Naʻe fanauʻi ʻa Makeleta Kesiu mei Moana Matakaiongo ʻi he ʻaho 23 ʻEpeleli 1935 ʻi Fakaka kae Haʻapai. ʻI he 1942, naʻa ne hū ai ki he ako puleʻanga Fakakai. Pea ne hoko atu ki he Kolisi Piula ʻi he 1949, ʻo aʻu ai pē ʻene hoko ko e kapiteni ʻo e akoʻanga ʻi hono taʻu fakaʻosi. ʻI he 1954, naʻa ne hoko ko e faiako ʻi he ako puleʻanga Fakakai. Pea ne ui ia ʻe he Siasi ke ne hoko ko e faiako ʻi he Kolisi Piula ʻi he 1955. Mei ai naʻa ne hokohoko ai pē ʻene faiako ʻo aʻu ki he akoʻanga Hiliati, pea ʻoku ʻiloa ko e Hilliard Memorial School. Pea pehē ki he ako teu Piula Siʻi ʻo aʻu ai pē ki heʻene penisoni. Naʻe mau hoa ʻa Makeleta Kesiu mei Moana Matakaiongo kia Tēvita Falepapālangi Matakaiongo Vainī. Pea tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻa e fānau ʻe toko tolu. Ko e lahi, ko Mele Lopasi Latu. Ua, Setaleki Tanginoa Matakaiongo. Tolu, ʻIlaisane Melanie Jennifer Mafi. Pehē ki he fanga mokopuna ʻuluaki ʻe 13, mo e fanga mokopuna ua ʻe 29. Ko Makeleta Kesiu mei Moana Matakaiongo, naʻa ne moʻui ʻaki e lotu. Pea naʻa ne fai ʻo sikiavelenga e meʻa kotoa pē. ʻO hangē ko ʻena ua e punake. Tau fua kolosi pē. ʻOku ʻikai fiu ʻa fai. Ka lau ni ʻoku hā mei hē, tau lava pē ki ai. Makeleta Kesiu mei Moana Matakaiongo. Toka ā ʻo tatali ki he ʻaho ʻe ifi talupite kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki. Pea mafua e ata ʻo ʻitāniti. Fakahaʻahaʻa ki kau vai ʻa Haʻa Tui Pikitai. Pea ke tali ho ui he te ke ʻi ai. ʻOfa lahi atu mei he fānau, ʻa makopuna, mo e fāmili. Mālō. ʻE kau hiva, kau mateuteu, ko koe, ka te fāmili, ka te mātau hiva, ka te fāmili. cannot have rest or be perfectly blessed until all on the altar is laid. Is your all on the altar of sacrifice laid? Your heart, does the Spirit control? You can only be blessed and have peace and sweet rest as you yield Him your body and soul. ʻIkai te u faʻa lau ʻene ʻofa lahi fau, ʻene pekia ʻi he ʻakau maʻaku. Toki feohi fiefia, fakakau mo ia, hoku kotoa ʻi he funga ʻakau. Kuo ʻave nai ʻa ho kotoa ʻe siʻoe feilaulau, pule hono laumālie hoʻo fakakaukau. ʻE tāpuekina fiemālie mo e nonga, ʻo ka luva mai ʻa ho kotoa ki ai. ʻO ka luva mai ʻa ho kotoa ki ai. Ko e loto pē ʻoku mapuleʻi ʻe he Laumālie. Ka ʻānaua e fakakaukau ke fekuki pea mo e nonga mo e fiemālie, ʻe malava pē ke fakaava ʻa loto tokotaha pē, kae fai teunga ai e Laumālie ʻo fakatetuʻa ki he nonga pea mo e fiemālie. Veesi malanga, Saame 116, mo e veesi 15. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻo ʻene kakai māʻoniʻoni. Te u toe lau atu. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni. Kaveinga malanga. ʻA ke siu mei moana matakai-ongo ʻAmelika. ʻA ke siu mei moana matakai-ongo ʻa Makeleta. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi ngāueʻaki mei he tuʻunga malanga ni. Tala mo kāpui kau hūfanga. Koeʻuhi ko e ongoongolelei, pea mo e fakakaukau polokalama pea mo e siasi ʻo e ʻEiki. ʻOku makatuʻunga ʻi he tau ʻi heni ʻi he pongipongi ni. Fakafetaʻi lahi foki ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga ngāue, ʻi he fakakoloa e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko eni, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻEiki. Moʻoni pē tala hotau fonua, ki he ngalu tupu ʻi Palataisi naʻe fiefolaua, ka kite noa ai e kiʻi motuʻa mei ʻOua, ʻi he fakakoloa ʻa e fakahekeheka folau ki he Vaʻa Fita. Talanoa ki he kau tangata ʻanepō. Taha eni e ʻānau hotau faifekau. Pehē ange mai ko e pekia kotoa pē honau kāingalotu ʻe melie pehē. He ko e faʻahinga haʻofanga eni ʻoku ʻikai ke nofo e faifekau ia ʻo ʻuna loto ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke haʻatau fili ʻa tautolu ia ki he mate. Ko e mate ko e tuʻutuʻuni pau ia. Pe ʻoku ke loto ki ai pe ʻikai, ko hota tākaua eni ʻo taua he fononga. Ka ʻoku ke moʻui, ʻamanaki pē te ke mate. He ko e tākaua ia ʻa e fononga. Meʻapango pē ko e hala ia naʻe ʻosi tohi, pea fili ia pea mei muʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ui ai ʻe he ʻOtua pea pekia ai ʻa ʻene kakai hangē ko ʻAkesiu, ko e fakakoloa ia kiate kitautolu. ʻI he taʻu ʻe fitu ʻa ʻeku fai fatongia he fungavaka ngalu tupu ʻi Palataisi, pea maʻu e faingamālie feohi pea mo e faʻē ko eni. ʻOku hanga pē he hingoa ia ʻo ʻAkesiu ʻo malangaʻi pē ʻAkesiu. Kapau te ke tangutu, ʻikai ke u ʻilo pe kuo ʻosi tangutu ʻa Lopasi mo Setaleki, mo Hala mo Unuoi, pea nau fakakaukau ki he moʻoniʻi meʻa, he ko e hingoa ʻoku fenāpasi ia pea mo hoto ʻulungaanga. Pea ko ʻene fisi ki tuʻa ko ē ʻete fai fatongia, ʻoku tala ʻi hoto hingoa. Ko ʻeku fuofua maheni pea mo e faʻē ko ē, mahalo pē ko e 1989. Naʻe taki ai ʻa Tēvita Matakaiono, naʻe ʻiloa ko Tēvita Tī, he kau talavou ʻa e Siasi Vaini. Pea naʻa ku kau he kau talavou. Pea naʻe ʻi ai hoku kiʻi tehina, ma lele mai mei Haʻapai, ma nofo hili holo pē ʻi Vaini. Pea hangē ko ʻeku liʻekina ʻema nofo. Ma ko e Kolisi Piula. Pea ko e teuteu eni ʻa e kau talavou ʻa Vaini ke mau ō ki he ʻapitanga. Pea ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai ke totongi e kau talavou ke ō ki he ʻapitanga ʻi Haʻapai. ʻIkai ke ngalo. Ko ʻeku fuofua fetaulaki eni pea mo ʻAkesiu. Ko ʻeku kiʻi tehina ko eni ko e haʻu ia mei Fangaleaunga, haʻu au mei ʻOua. Pea ma hehenga holo pē ʻi Vaini. Ko e taimi ko ē naʻe fakamāʻopoʻopo ai e totongi ʻapitanga ko ē kau talavou ʻa Vaini, ʻi ai foki e mātuʻa ia e kau talavou ʻi Vaini. Pea naʻe vēkeveke kau talavou ē ke totongi. Ka naʻe hangē ko ʻeku ma umiumi noa. Faiako ʻa ʻAkesiu he Lautohi Siʻi ʻa Pua. Naʻa ku talanoa ki he melie ʻa e hingoa pea mo hono ʻulungaanga. Fanafana atu ʻa ʻAkesiu kia Tēvita, tohi atu e hingoa ʻo Pelikani mo e hingoa ʻo Saia Vaihola, kau totongi ʻe au. Fai mai ai e fai mai e ngaahi taulaki. Pea u hiki mai ki Nuʻusila, ʻo hoko ko e tamai fakalaumālie. ʻI fai. ngaahi uike kuo maliu atu ma talanoa pea mo e hoa ʻi ʻAositelēlia, ʻo kau ki ʻAkesiu. Pea u talaange ki ai, naʻa ku toki maheni au mo ʻAkesiu mahalo ki he 89. Pea u manumanumelieʻia pē au hono ʻulungaanga. Talamai ʻe hoku hoa kiate au, ko e fai lautohi kalasi taha ena ʻulungaanga ia. Talu e fai lautohi ʻa ʻAkesiu, ʻoku ʻikai ke u manatuʻi ʻe au ia ha hiki ʻa hono leʻo, leʻo ki heʻene fānau ako. Pea ko e taimi ʻoku te nofo ai ke te fokotuʻutuʻu e fakakaukau koeʻuhi ko e fakahekeheka folau ki he pekia ʻa e kakai pehē, ʻoku vanavanaiki leva e talanoa ʻoku fai ʻe he Saame, ʻa ena ʻoku lau atu. Saame 116 mo e veesi 15. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻo ʻene kakai māʻoniʻoni. ʻAkesiu mei Moana, matakaiongo ʻa Mākeleta. ʻIkai te u ʻilo pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻe ongo taha ʻa e māvae he pongipongi ni ki ai. Lahi ange ia ʻia Lopasi pea mo Sitaleki Kakohala. ʻOku sai foki ʻete malanga ko ʻete talanoa totonu. Mau lele holo pē ʻa Hala pea mo Honolulu mo Samuela. Fai e teuteu ko eni ki he meʻa fakaʻeiki. Ko e taimi ko ē naʻe vahe ai ko ē ʻe he faifekau ke u fai e fatongia, pea u talaange kia Hala, Hala, ʻalu ʻo talaange ki he faifekau ʻa ʻAkesiu, fai pē ia e malanga. He ʻoku ʻikai ke u fetalangataʻa fua e faifekau pule naʻa ku haʻu ʻo paka ke te mai malanga. Ka ke ʻalu ʻo talaange, tuku pē kiate au ke u fai e falelotu. Talamai ʻe Hala, ʻoku ʻikai ke u fai tuʻutuʻuni au ki ha faifekau. Tuku pē faifekau ke fai tuʻutuʻuni. Pea femoʻuekina pē ʻaho ia ko ia. Pea ʻalu Samuela, ko fē Hala? Talamai ʻe Samuela, ko ena ʻoku lele ki ʻapi. ʻAlu mai ʻene kau ʻoku lele ki ʻapi. ʻA ko e 4 ia. Ko e ʻalu ko e 6 ia. Talamai ʻe Samuela, ko Hala ni naʻe toe haʻu ia. Talamai, ko e hā? Talamai ʻoku teʻeki haʻu ki ʻapi. Pea ko e hā? Talamai ʻoku ʻikai pē ke lava ʻalu ki ʻapi. Hoko ena e 7 he pō tatau pē. Mou fanongo pē ki he talanoa. He ko e mamahi mo e uhu ko ē ʻo e māvae, ʻoku ʻikai ke lava faitoʻo. Ko e talaange ʻe he hoa, ta lele ke ta ō ʻo sio kia Lopasi mo Sitaleki. Mahalo ko ena ʻapi ʻoku ʻi ai e kau fakakai ʻoku tokolahi ʻapi. Ko e talaange ʻe he hoa, ta foki taua. Ka tali taua ki tuʻuapō ka ta toki haʻu ka lele tokosiʻi. Ko fē mau foki mai ko ē Hala, mau tolu mau maheni mo e Hala ʻIsileli. ʻOku ʻi ai e paaka ʻoku hanga atu ki he Hala ʻIsileli. Ko e mau afe ko ē ke mau ʻalu, ko e kāinga ʻe Hala tau mai ai. ʻOku tangutu pē loto fai ʻene sio telefoni. Ko e talaange ʻe he hoa, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai he ʻoku haʻu e kakai ki ai. Ko e mau aʻu ko ē ki he feʻunga ʻo e Hala, ko e Hala. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ki ʻapi, talamai ʻe Hala, teʻeki ai pē ke u lava ʻalu ki ʻapi. Mahino kiate au, naʻe tōnunga pē ʻa e moʻui ʻa ʻAkesiu mei Moana, matakaiongo kia Hala. Kapau te tau vakai ki he foʻi lea ko e māʻoniʻoni, he ʻoku talamai ʻoku hōifua ʻa Sihova ki he pekia ʻa ʻene kakai māʻoniʻoni. Kau ai ʻa ʻAkesiu he pongipongi ko eni. Te tau fokotuʻutuʻu fēfē, te ke ʻilo fēfē ʻa e meʻa ko ē ko e māʻoniʻoni? Ko e meʻa mai ko eni he pongipongi ni, kapau te ke pekia, kapau te u pekia, ʻe fokotuʻu fēfē au he tuʻunga ko ē ʻoku ui ko e māʻoniʻoni? ʻOku ʻikai ke u toe veiveiua au. Taʻu ʻe 7, he ko e māʻoniʻoni ʻoku fakahoʻata ia he fakakaukau lalahi ko eni. Taʻu ʻe 7 ʻeku faifekau ko ē ʻi Ngalutuku, ko ʻemau business meeting, ka lea ʻAkesiu, ko ʻene lea ko ē heʻene talanoa ko ē honau ʻapi, ko e lea pē ʻoku ne lea ʻaki ko e business meeting. Mokomoko. Fōtunga lelei. ʻOku ʻi ai e faʻahinga he lotu he siasi, ko ʻenau tuʻu pē ke lea, ʻoku ongo e faifekau ia ʻoku tete hono konga kotoa pē ʻoʻona. Hangē ko e tuʻu ia tuʻunga lō he he ʻamanaki pe ko e hā e faʻahinga lea ʻe ʻomai mei he kakai pehē. Taimi ʻoku lea ʻaki e Siu, ʻoku te ongoʻi pē kita ʻoku ʻi ai e nonga. Ongoʻi pē kita ʻoku ʻi ai e fiemālie. ʻOku ou fehuʻi e fehuʻi ko eni, koeʻuhi ko ʻeku fakakaukau, ʻa e Siu mei Moana Matakaiongo. Pea fakatokangaʻi, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e meʻa ko e ake, ko e Siu ko e kumi, pe ko e fekumi ha lelei mei tahi. Pea mou fakatokangaʻi, ko e fekumi ko ē ha lelei mei tahi, ʻe maʻu e lelei kāfakafa ʻo ʻōseni, ʻe maʻu ia he moana. Ko e fā Siu he maʻu touta. He ko e ika iiki ʻoku maʻu he maʻu touta. Ka ko e moʻui ʻa e faʻē fita ko eni, naʻa ne liʻaki ia fā kakai. Koeʻuhi ko ʻene ʻamanaki ʻe Siu ia he moana, ko ʻene kumi ʻa e ika taʻane fononga ke moʻui ʻa ʻOmasi, Setaleki pea mo Sāme, ʻa ia ko ʻene pekia. ʻI he fakaʻotua. Ko hono fakamatalaʻi ko ē māʻoniʻoni ʻoku hā ia he tohi ʻa Maika, vahe 6 pea mo e veesi hono 8. Pea kiate au, ko e māʻoniʻoni ʻoku talanoa ki ai e ʻOtua. Maika vahe 6, pea mo e veesi hono 8. Mālie lahi ʻaupito ʻeku fakakaukau kiate au, ʻoku pehē ni hono lau. Kuo ne fakahā kiate koe ʻe tangata, ʻa ia ʻoku lelei, pea ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova ʻiate koe, ka koeʻuhi ke ke faitotonu, mo ke loto ki he ʻofa, pea ke ʻaʻeva mo e ʻOtua ʻi he angavaivai. Kapau te u fehuʻi kia Umuoi, ke ne talamai kiate au ʻa e moʻui ʻa e Siu. He koeʻuhi ʻoku talamai, ʻoku hōifua e ʻOtua ki he pekia ʻa e tangata ka ko e kau māʻoniʻoni. ʻE talamai ʻe Umuoi ko ē, ko ʻAkesiu naʻe fisi ki tuʻa ai e faitotonu. Ko ʻAkesiu mei moana naʻe fisi ki tuʻa ai ʻa ʻene loto ki he ʻofa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou lele atu ʻo feʻiloaki mo ʻAkesiu, ko e meʻa ʻoku mālie. Ko e taimi ʻoku mau ʻalu ai ʻo fekau ke ʻaʻahi ki he kau vaivai, ko mautolu ʻoku totonu ke mau ʻalu mo e sēniti ko ē kau vaivai. He ʻoku nau mahe penefiti nautolu. Ko e mālie ko ē ʻemau ʻalu atu, ʻoku nau toe holi nautolu ke ʻomai ʻemau sēniti ʻa mautolu. Ko e te lotu maʻu pē mo ʻAkesiu mei puke hoto nima. Pea ne fai e kupuʻi akonaki ko eni. ʻOku ʻikai talamai ʻe ʻAkesiu ia, faifekau. ʻOku talamai ʻe ʻAkesiu ia, pelikani. Faitotonu ki hoʻo ngāue. ʻE Setaleki. Ko e ʻAkesiu ʻa Makeleta naʻe fai ʻi moana. Ko ʻene kumi lelei naʻe fai ʻi moana. Naʻe ʻikai ke aʻa ia he maʻu touta, naʻe kakau ia he moana. He naʻe ʻamanaki ia ke maʻu ʻa e ika taʻane, ke fakakoloa ke fua hono manava. Ko e lelei taha naʻe maʻu ʻe ʻAkesiu mei moana, heʻene Siu ʻe Makeleta, ko e matakaiongo. Ko e ʻilo pē ke nofo fakakaukau ki ai fāmili, ki he matakaiongo. ʻOku fanauʻi he matakaiongo ʻa e tolu ni. ʻA e faitotonu, ʻa e loto ki he ʻofa, mo e ʻaʻeva mo e ʻOtua he angavaivai. Fanongo, mata, ko e mata ia, kai ko e ngutu e fakatapu, ongo ko e telinga ia. ʻOku ne fakafanau mai ki he tangata fakafeangai, ʻa e moʻui ʻoku taau pea mo e ʻOtua. Ke faʻa vakai maʻu pē hotau mata ki he lelei. Meʻa eni ʻoku ifo ai e fetaulaki mo e faʻē fita. Ko e natula foki e kau faʻē, ʻoku ifo ange sio ki he fefanafanaʻi, he sio ki he faingataʻaʻia. Ka naʻe tui ʻe ʻAkesiu hono matakaiongo ke ne kumi ki he lelei he fale ʻo Sihova. Naʻe fakahoʻata ʻi hono fofonga hūfanga he fakatapu ʻa e meʻatokoni ke maʻu ʻi he ʻaho kotoa pē, ke mālohi ai hono sino. Pea fakafōtunga ʻi heʻene ongo ke fakahoko ia, ke fakatatau ia e ʻOtua ki heʻene fononga. Ka tau siu he maʻu touta, Te tau maʻu ai e tanutanu fanga fakatapu. Te tau maʻu ai e tukuku. Ko e meʻa ia ʻe maʻu he māʻu toutai. Ka ko ʻetau siu he moana, te tau maʻu ai e ngaahi ika taʻane ko ē ʻoku ʻaonga mo mahuʻinga. Naʻe pehē ni e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Taʻu eni ʻe meimei 89 mo ʻene siu he moana. Koeʻuhi ko ʻene sioloto ko hono fanga mokopuna. He naʻa ne ʻamanaki ai e ʻaho pehē ni ʻe ui ai ʻa e ʻOtua. Fakakaukau e ʻaho ko eni, naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻa e siu ia ʻe fetaulaki pea mo e mate. Naʻa ku tau mai ki Nuʻusila ni he ʻaho Tuʻapulelulu uike kuo ʻosi. ʻAho Sāpate pē ʻoku ou talaange kia Hala. Sai pē ke u kiʻi talanoa pē ʻa Hala, fuoloa foki ʻema fetuʻutaki. Ko e talaange kia Hala, teuteu te ta ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he fineʻeiki. Talamai ʻe Hala, ʻio, ko ʻeku kulupu ʻoku ʻaʻahi ki he fineʻeiki he Sāpate. ʻOku kei fai ʻemau meʻakai hoʻatā ko ē he palepale. Tuʻu mai pē ʻa Hala, he kai e ongo tangata ʻe toko ua. Ui mai ʻa Hala, faifekau, tau ʻalu. ʻOku ʻi ai pē faifekau pē mo ʻoku siʻi tuʻu atu ia kia Hala. Pea ʻoku ou fakakaukau ko e ʻuhinga mai ki heʻene faifekau. Ka ko ʻene ʻuhinga mai kiate au. Ko ʻene faifekau nofo ko ē ka ma ʻalu maua. Mau aʻu mai ko ē ki he ʻapi ʻoku ou talaange, te tau vaeua. Mou tali moutolu ʻi tuʻa. Ka u ʻuluaki hū ʻo fai ʻeku lotu, ʻoku ʻikai ke u loto ke u ʻalu mo moutolu. Siʻi ngaahi ʻoku ou fanongo mai au, ko e taimi ʻoku ʻalu leva ʻa Hala mo e kau ʻaʻahi pehē ki he kau toulekeleka, ko ʻenau foki pē ko e ui ia e toulekeleka foki. ʻE te u kiʻi manavasiʻi au. ʻE u talaange, ʻai ke ʻoua ʻe kau au ia hoʻomou kōmiti ʻaʻahi. Mou nofo moutolu ʻi tuʻa, kau ʻalu pē au ʻo fai ʻeku lotu. Pea u toki haʻu au, pea mou toki ʻalu ʻo muimui moutolu. Ka ʻi ai ha meʻa hoko ki he fineʻeiki, naʻe ʻikai ke u kau au ia ai. Talamai ʻe Hala, ʻikai. Ko e ʻalu eni ʻeku kōmiti, ka ko homau ʻapi eni ʻomautolu, te ke pule, te u pule pē au ki ai. Mau hū atu ki loto, mohe pē fineʻeiki, mau pehē Lopasi. Talamai ʻe Lopasi ko e toki ʻaho eni ʻoku ʻikai ke respond mai. ʻIkai ke ʻatā mai ʻene toʻa ke sio ʻa e ʻEva ʻo ʻofaʻanga. Tautefito he taimi faingataʻa, ko e mahino pē ʻoku ofi pē mate. ʻOku toʻa ia Lopasi. Pea fielau pē. He ko e namoa eni naʻe fai ʻe ʻAkesiu, ʻe ʻene siu mei moana. Ke fafanga ki heʻene fānau. Talamai ʻe Lopasi, Faifekau, mau nofo pē ʻo fakaongoongo. Ko e fefine ia mo mau. Ha taimi pea mo miniti. Hifo. Hifo e sio ko ʻene pau. Hifo e tali ko e mahino. He naʻe ʻikai toe veiveiua ʻa ʻene tukutuku laumea ki he fānau, siasi, pea mo e fonua. Manamanaʻi e leʻo ʻo e ʻaposetolo mei he fuʻu maka ko Pātimosi, ʻi he vahe 14 ʻo Fakahā, ʻo e veesi 13. ʻOku pehē ni hono lau. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Makeleta, talu hoʻo ʻā ke siu mei moana, kuo ke fakahoʻata e matakali ongo. Ka kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua he ʻaho ko eni. Mālōlō. Lopasi, Sialeki, tau tangi pē. He ko e māvae. Kae ʻoua He ko e Siu naʻe ʻikai fai ia he mamaha. Ko e Siu naʻe fai ia he moana. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hengihengi ki he lotu. Ko e ʻuhinga ia hano taupikoi e fata fanga mokopuna ki Saione. He ko e Siu ia e moʻui ko eni. Ke matakaiaonoa e fakamoʻui. Lopasi siʻi, kau mā fanga mokopuna. Meleane, Malakai. Ke fakamālohiʻi homou mata, ke siofaki pē ki he ʻOtua. Ke fafanga homou fānau pea mo homou ngutu ʻaki e faitotonu, loto ki he ʻofa, pea mo e ʻaʻeva mo e ʻOtua he anga vaivai. Kae fakahoʻata homou hako he māʻoniʻoni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻOtua. Ka ke Siu, toka koe. Toka he melino. Toka he nonga. He ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻa. Fakamoʻoni pē talanoa. ʻAho ʻe ʻoku ngata. Ka ʻoku fakamohe māʻoniʻoni ki heʻene ngāue. Talanoa melie e siasi ʻaho fitu he ʻaho ē. Talanoa melie e siasi ngalu tupu ki Palataisi. Fehuʻi ʻo e pongipongi ko ē. Pā fakamui ʻo e meʻalea. Pea ka ongo mai ʻa hono leʻo, ʻoku ke fakapapauʻi nai te ke toe vakai ki hoʻo faʻē he ʻapi kuo teu ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa ʻene folofola. ʻĒmeni. 184 ʻa e himi. Mole mo meʻa pē ʻi lalo, ʻo sipela atu pē ʻa e kau himi. 184. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi māmani. ʻOku ʻikai ʻi māmani hoku ʻapi, ko ʻeku koloa ʻoku ʻi he langi. Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Kupu fakaʻosi. Tau nofo taʻengata ʻi he langi, kalanga fiefia kau māʻoniʻoni, ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Tau nofo taʻengata ʻi he langi, kalanga fiefia kau māʻoniʻoni, ongo mai ʻenau hiva fakafetaʻi, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. ʻEiki, ko koe pē hoku kāinga, ka ʻikai ʻa langi, ʻEiki, te u fēfē nai? Ko e ʻāngelo ena ʻoku talo mai, ʻoku ʻikai te u kei lata ʻi he māmani. Toki fakakakato e fakaʻekeʻeka folau ki faʻitoka, ka tau lotu. Fakanofonofo ʻe he ʻAfiona hoʻo folofola ʻi homau loto, ʻo fakatatau ki ho finangalo. Mālō muʻa e maʻu faʻē fita, tumuʻaki ʻemau fiefia ko ʻemau ako ki he fakaʻotua ʻa hono ngaahi ʻulungaanga. Fakamaʻu ia ʻi homau loto, teunga ki ʻa Lopasi pea mo e fānau. Ka teunga ki he siasi, ka teunga ki he fāmili. Pea hoko ʻemau feohi, te mau kei fakalāngilangiʻi pē ʻa Sātai, ʻoku feʻunga mo homau vaivai. Tāpuakiʻi kimautolu mo e toenga ʻemau fakahekeheka folau ʻi he ʻaho ko eni. Kapau ʻe hoko fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko